Halo what's up guys, balik lagi di channel gue Pratama Gamers. Hari ini kita akan bermain mode survival ditambah ritual Herobrine dengan mata putihnya. Saya sudah lari dari desa terbengkalai itu. Kalian belum tahu desa terbengkalai itu kayak apa? Baiklah. Ayamnya, Sebentar saya itu gimana tadi kita mandi guys. Aduh guys, kita diserang oleh ayam. Suaranya aja yang pok-pok, ternyata ayam games. Kita diusir. Kita harus lari. Kita salah pakai dia biasanya adalah iron golem. Ayo kita dekati. Lagi mati. Ayo kita jalan lagi. Coba kita lihat di mana mob tuh. Dia menembak saya. Eta terangan pak tumplak.
Itu seperti kataku kita tuh ingin mencari bukti dan itu dia semakin mendekat. Itu suaranya menakutkan. Si Brian akan atur waktu lagi ke siang hari lagi. Dengarkan, ada apa tadi? Suara apa tadi? Yang tidak kita lihat sebentar. Hati-hati karena Fletcher itu mau bunuh kita. BTS. Kita akan kasih push. Iya. Kita ambil lagi.
Yes. Oh, iki bantu ini. Rusak tuh videonya. Ayo kita naik dan penuh hidro Herobrine. Wow. Jalan. Nanti juga. Kesinan nih, yang ketok kesinan. Satu.
hujan. Oke, kita ke waktu siang hari dan kita 7 kill. Wah! Dia begitu sama saya tuh. Wah, hilang. Kita harus kill kalian tuh gak setelah kalian Lah nek ora gandum benih zombie tekanan ini cuma coy ya. Oke, kali sini saja saya bermain dan sampai jumpa lagi dan bye.